Дӕс азӕй фылдӕр цы хӕдтулгӕтӕ фӕкуыстой, уыдоны транспортон хъалонӕй гӕнӕн ис ӕмӕ льготӕтӕ фӕстӕмӕ здахын райдайой Цӕгат Ирыстонмӕ. Ацы хъуыддагыл бакусын бахӕс кодта Битарты Вячеслав. Кусӕг фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн уыд уынаффӕгӕнӕг Гусаты Юрий ӕмӕ амалхъом адӕймӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимуримӕ. Транспортон хъалонты ӕфтиӕгтӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссыны кӕй хъӕуы, уый рабӕрӕг цӕрджыты курдиӕттӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг бӕрнон кусджытӕ ахӕм хъӕппӕрис бахӕсдзысты Цӕгат Ирыстоны парламентмӕ. Уымӕй уӕлдай ма фембӕлды ӕрдзырдтой ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, дарддӕр хъӕуы кусын амалхъомады ӕмӕ инвестицион проектты райрӕзтыл. Уӕлдайдӕр ӕркӕсын хъӕуы хӕрзгӕнджыты хъуыддӕгтӕм. Медойты Тимур куыд бафиппайдта, афтӕмӕй фӕстаг рӕстӕг амалхъомадӕн административон ӕгъдауӕй фылдӕр ӕххуыс цӕуы. Уый руаджы Цӕгат Ирыстоны фылдӕр кӕнынц егъау куыстуӕттӕ, зӕгъӕм, Леруа Мерлен ӕмӕ Метро. 2025 азы йӕ тыхы нал уыдзӕн ӕфтиӕгтӕ нымайӕн хъалон. Уый фӕбӕрӕг уыдзӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадыл. Хъуыддаг цӕмӕй ӕвзӕрырдӕм ма ахада, уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг бабар кодта сӕрмагонд кусӕг къорд саразын. Уыимӕ ма 2025 азмӕ уыцы къабазы архайджыты нымӕц фӕнд кӕнынц 5000 онг фӕфылдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ уыцы бӕрӕггӕнӕн у 30 000 адӕймаджы.